Hello serta selamat datai ke program Pentenak Berjaya. Program tu endang sigi nguji penggeliat ati sida ke bisi enggau orang pengawa betupi. Enti semak sida mujur, sida deka diberi tanda pemai mangkuk perais Pentenak Juara. Sehari tu, aku ngelaluka kaban kitai Steven. Nyadi uji tanya kitai baka ke sehari tu iya nya, penyakit tabin babi Afrika tauka dikumbai orang African Swine Fever, ASF. ASF tu iya nya siti bansa penyakit ke bepun ari virus ti ulih ngerampit babi tupi tauka babi kampung. Taja pan virus tu nadai ngenusah kitai mensia, tang penyakit tu ulih ngenjungka pemati jelu babi. ASF tu mega mai pengerugi ke chukup besai ngagai sida ke betupi di serata dunya. Pengerekai penyakit tu kebendar iya ulih ditagang kitai ngena atur ti chukup muntang. Aram, ditu kitai betatika Encik Steven betupi. Oh-oh, baka nya ka? Nya, endang sigi amat sangka aku. Anang, anang meri babi makai laluh pemakai kitai. Baka nya pia, ngemai babi bukai tama. Hai. Ndai, nama kebuah ngelakka babi kampung nya sesegau begigaka pemakai? Sereta beleman? Apu, semua babi kena rampit virus. Au meh, kitai ngetu ditu dulu. Diatu, kitai deka nulung Encik Steven tu. Keterubah iya, kitai bejaga dulu ba palan endur betupi. Kena bepun, gaga sangkar semina endur kitai betupi babi, ulih ngena kayu tauka semin. Utai dikenangi kitai iya nya babi tupi enda begulai enggau bansa jelu bukai. Pia mega, orang ke datai ngabas palan betupi mesti nitihka atur tu. Tukar gari sebedau ngereja pengawa ba kawasan endur betupi. Kasut but tinggi nengka patung patut disediaka lalu semina dikena ba endur betupi aja. Pia mega, anang enda ingat nuchi jari enggau sabun. Basu beresi kasut ba pintu penama. Enti bisi ngabas mayuh rumah tauka sangkar babi, peresi kasut kitai tiap kali deka tama palan betupi rumah babi. Semampai ngadu sereta kereban kena betupi jelu dingkah kediri. Suah agi meresi kereban ke dikena. Anang ngena kereban tu ngereja pengawa bukai. Anang manduk pemakai babi ngena ai ke udah dikena enggau nuchi dagin jelu. Kitai enda nemu ai nya beresi tauka enda. Anang sekali meri babi tupi kitai ngirup ai nya. Sema ka meri laluh pemakai ngagai babi, panduk dulu enggau pengelama 30 minit. Enggau chara panduk, ulih munuh virus tu. Awak ke chelap dulu laluh pemakai ke udah dipanduk tadi sebedau diberi ngagai babi tupi. Anang ngemendarka kerita tama ngagai palan endur betupi. Enti bisi mai babi baru datai tama ngagai palan betupi, tau dingkah kediri dulu sepemanjai dalam 30 hari. Enti babi ke baru datai tadi nadai meri tanda kena rampit virus, nya baru ulih disegulaika dalam sangkar enggau babi ke bukai. Anang ngelakka babi tupi kitai beleman enggau babi kampung. Taja pan sida bisi bekumbai, anang sekali ngelakka babi kitai sesegau begigaka pangan. Giga tawing ke sigi temu bepengerai ngambika babi kitai gerai sereta likun. Enti semua atur tu dititih enggau betul, kitai semua sereta Encik Steven tu ulih nyekang penama penyakit ASF tu. Endang patut sida ke bisi ngereja pengawa betupi tu nemu jalai nyeliahka penyakit ngambika kitai ulih nyadi orang betupi ke mujur sereta babi tupi kitai jauh ari kena penyakit ASF. Penerang ke silik, kita tau ngabas.